Atani 200,000 chiyamba kufika mdziko muno kuchokera ku Zambia m'masiku makumi atatu akudzawa mchitidwe wogwiritsa ntchito nyumba zomwe zili m'matawuni a mdziko muno ngati chimbudzi ukuchititsa kuti nyumbazi ziwonongeke mwachangu. Ndipo mu nkhani za masewero timu ya mpira wa miyendo ya atsikana ya dziko lino ya Scorchers ili mdziko la Angola komwe isewere ndi timu ya dzikolo pofuna kudzigulira malo mu mpikisano wa m'mayiko a Africa wa WAFCON. Takulandirani mu nkhani zathu. Chimanga pafupifupi matani 200,000 chiyamba kufika mdziko muno kuchokera mdziko la Zambia m'masiku makumi atatu akudzawa. Izi zikutsatira mgwirizano watsopano omwe dziko la Malawi la saina ndi dziko la Zambia kuti uthandizire kuchepetsa vuto la njala mdziko muno. Nduna ya zaulimi a Rosa Mbilizi yati boma ligawa chimangachi kwa anthu osaukitsitsa kuti asavutike kwenikweni ndi njala. Zambiri mulipoti ili. Ganizo logula chimanga mdziko la Zambia labwera ngati njira yoonetsetsa kuti mitengo ya chakudya komanso katundu wina ndiyokhazikika mdziko muno ngakhale panali mavuto ang'amba komanso madzi osefukira madera ena. Nduna ya zaulimi mdziko la Zambia Ruben Ntolo wati boma la Zambia lipitirira kugwira ntchito ndi dziko la Malawi poonetsetsa kuti anthu mdziko muno ndiotetezedwa ku vuto la njala. Ntolo watsindikanso kuti dziko lawo lipitirira kugwira ntchito ndi dziko lino pa chitukuko cha ulimi. Ngati immediately takonza zonse zofanika uzochitika iseolomava tingayambe kuchita release chimanga. Momwe tachitira contract ni yakuti boma ya Malawi ndiyo izambo bwero tenga chimanga kumashedi omwe alufuna kuti atenge. So it is entirely in the hands zili mmanja ya boma ya Malawi. Tapanga contract yomwe yanashisa zinthu kwambiri. It is so much in favor of the government of Malawi because we don't want Malawi kuti apite zitinapita mwezi tizithandizana. Ndipo nduna ya zaulimi kuno ku Malawi a Rosa Mbilizi yati boma lionetsetsa kuti nkhokwe za mdziko muno zili ndi chakudya chokwanira komanso kuti ulimi wanthirira wapita patsogolo ndinso kulimbikitsa ulimi wa mbewu zopirira kuchiwawo. Yes, chimanga chimene tikugula ku Zambia ndi chimanga chimene MVAC amene amayang'ana kuti kodi ndi anthu angati amene atakhale ndithu kuti alibiretu chakudya avutika ndi njala tapeza kuti ndi anthu 4 million. Ndiye chimanga chimene tikugulachi kuti target anthu 4 million amene koma deficit imene yapezeka kumalawi kunoku ndiyo kuti tiyipa naso kuzera kwa demand. Iwo sakhala ndi chimanga m'matepo mwawo kuti agulitse anthu. Malinga ndi malipoti a bunge la MVAC anthu 4 million ndi omwe akufunika thandizo la chakudya ndipo boma layitanisa chimanga kuchoka mdziko la Zambia ngati njira yochepetsa vuto la kupereka kwa chakudya mdziko muno. Trust Office, MBC, Lilongwe. Bambo Boniface Tamani amu Archdiocese ya Blantyre ya mpingo wa Katolika ayamikira President Professor Arthur Peter Mutharika poonetsa kuti ndi munthu osintha pamene akulamulira dziko lino kachiwiri. Mmodzi mwa ansembe a mpingowu yemwenso anakhalanso wapampando wa paki a Boniface Tamani ati Amalawi ali ndi chiyembekezo pa ulamuliro watsopanowu. I think dziko munomu masoka change. Zaka 5 zabilazo. Because of create some of them pattern amodel. Amalawi ni atabunoka. Savanga za violence. The kind of violence simaone kapena divena. Koma you do not have organized people kuti anthu azita organize kuti amene amakuna ndisi kwanjaja nafe tipita kongo. In other countries amazita organize. Anthu otora yazipo akanawo naso. Koma Malawi has a peaceful people. Atu samuzo sezija mwana kuti anthu ndalama zochepa zaloweza misonko matakusewera samaka wanakana na 50,000 Tanzania kwa pasa family mbili isipatalamu kupeza kuti bili maskana ziulibe chani mankhala chani palibe misewu imene kuoneka kuti mapoti zambiri mbili and people are playing with the money. They had the right to be annoyed and the right also maybe to be violent. Malawians don't take that route, and so we should congratulate them with the peace-loving people, and we should continue like that. Komano tasanka boma tasankali
linaliponso mbuyo. So we are simply saying kuti Amalawi sikuti aiwala zimene kuchosera ndi mazija sanadani sana iwala. So as government you are not 100% whole. If you kupempheni it is andikumvesera. Listen to the people on the ground. Listen to their problems and try to help them. Pamene mukuyeseza because kukanika anthu aona. Pamene mukuita dala kutsakita poka ataniso aonaso. Choki tupempha kuti pakhale ulamuliro wachani wabwino, good governance. Weti kutani tikupempha. Boma alipempha kuti lilowelerepo pa chinyengo chomwe chikuchitika mdera la mfumu Saidi Mwasungu mboma la Mangochi pomwe anthu akukumba golide mu nkhalango ya Namizimu. Mfumuyi imayankhula izi pa ulendo omwe MBC inapita kukaona mmene anthu a mudzimu akugwirira ntchito yosakati zidutswa ta golide tosalira ku ntchito zomwe makampani ena akhala akuchita zokumba golide mwa chinyengo. Nayo Devi Uma ndi nkhani yonse. Kungofika mmudzi mwa Mwasungu kwa mfumu yaikulu Makanjira mboma la Mangochi, chitsimikizo chokuti mudziwu kutsalira pa chitukuko chimafika m'maso mwa alendo. Ngakhale izi zili chomwechi, eni mudziwu amadabwa chifukwa amakhulupirira kuti mudziwu uli ndi golide ochuluka kwambiri okuti kungokumba dothi la pamwamba nkulitsuka mu mtsinje wa unga munthu amatha kupeza zidutswa za golide zomwe zimatsetsereka kuchokera m'mapiri a Namizimu nthawi ya mvula. Malingana ndi mfumu Saidi Mwasungu, zinthu zinafika povuta kwambiri mchaka cha 2015 pamene anthu pafupifupi 2000 anafika mmudzimu kudzakumba golide. Koma pakutha pa zokambirana, anthuwa anazimirira mu nkhalango ya Namizimu komwe adakhazikitsa makampani okumba golide mwachinyengo. Mfumu Mwasungu yadandaula kuti kufika kwa khamuli zotsatira zake ndi zodandaulitsa kwambiri chifukwa chilengedwe chawonongeka komanso malo omwe ankalimidwa nthawi imeneyo panopa sangalimidwe. Ndipo choopsa china nchakuti makampani achinyengowa akhazikitsa malamulo okuti malo omwe akugwira ntchito ndi malo oletsedwa munthu wina aliyense kufikako, angakhale mafumu sawalola kufikako. Abomaja atithandize kumwambako kuti mwina kukhale ma investors kuti dongosolo la chaniri la mining tizipezako ife kumuzi kuno tizithandizidwa. Ndi apapa zikuonesa kuti kuchoka 2015 up to date kunoko kumakanjira tingoti kumangochi palibe chimene chikuoneka. Afines Peter ndi mmodzi mwa amayi omwe akhudzidwa kwambiri ndi vuto la kuonongeka kwa mtsinje wa unga. Iwo ati kudzala mbewu iliyonse sichita bwino chifukwa madziwa akuonongeka ndi mankhwala osiyanitsa golide ndi dothi omwe makampani okumba golide akugwiritsa ntchito kuntunda kwa mtsinjewu. Zozala zathu tikumatirira kutenga chidebe ndi kumatirira zolima zathu ndezi zikuuma nthitu osakulola ulo chilichonse kusonyeza kuti kunoko kuli njala yambiri chifukwa choti tikukudzidwa ndi madzi amene akuchapira anthu uku a mining kuno sitikupeza bwino chifukwa choti mining aja. Kuona amene anthuwa akugwirira ntchito, wina atha kuganiza kuti ndi anthu osowa chochita, koma iwowa akuti ndi njira yokhayo yopezera chakudya. Kuononga chilengedwe ndizoonadi koma ndi mavuto amene tinawafika kuti kuno kumamesi kuno. Ndizoona timavomera kuti chilengedwe chikuonongeka koma khale mapangisa ndi mavuto kuti zichitike zinthu ngati zimenezozo. Kwa pakali pali zinthu zonse kuti munthu alizonse singathe kudunkha kuti chilengedwe yaye singakhale zoona yaye. Kudzera mu ntchito yoonetsetsa kuti anthu amadera osiyanasiyana akupindula pa zinthu zosiyanasiyana monga momwe zilili mmudzi mwa Masungu, bungwe la Malawi Economic Justice Network Imagine lidapempha anthu a mudzimu kuti akhazikitse komiti yomwe cholinga chake nkufuna kuonetsetsa kuti zinthu ziziyenda bwino. Komabe wapampando wa komiti a Ishmael Musa Kaisi ati achuluka ndi anthu omwe amayenda njira zamadulira. Tikanakonda choyambirira akuboma kapena akufuna kwabwino kubwera kuzatiphunzitsa ubwino wokhala ndi maini komanso zimene zimapindulika kuchokera kwa mining. Chachiwiri tikadakonda kuti
akufuna kwabwino kapena boma liikepo ndondomeko zoyenera kunoko kuti aike maini kuti anthu wa miyala isa amagulisidwe chisawawa komanso samakumbidwe chisawawa chifukwa kukumba chisawawa ndi kumene kukuononga chilengedwe chathu, kumene kukuononga zinthu zotere. Ndiye tikadakonda kuti akanatipasa ndondomeko zoyenera kuti kunoko tipindule ndi mining imene kupangika kunoko. Bungwe la Imagine kudzera kwa mmodzi mwa akuluakulu aku bungweli a Cecilia Phiri ati ntchito zomwe akugwirazi akulandira thandizo lochokera ku NORAD kudzera ku bungwe la NCADCA, ndipo chomwe akufuna nkuona kuti anthu apindule kudzera mu ndondomeko zovomerezeka zomwe zingakhazikitsidwe ndi boma. Tikukana kwambiri kuti pakhale kusiyana kwa anthu ovutika ndi olemera. Gapu imeneyi ndi imene bungwe lathu ikufuna kuti ichepetse. Ndi chifukwa chake tikugwira ntchito kwambiri ndi anthu ma communities kuma komiti amene ali kumene kuko amene akuyang'anira zimene zizi kuti aphunzitse anthu amene ali m'maderamo kukhala ndi liwu pa zinthu zimene zikwakhudza. Pamene anthu am'mudzi mwa Mwasungu akudikirira kuti zinthu zilongosoke, mfumu Mwasungu ikupempha adindo kuti alowererepo msanga chifukwa chilengedwe chikupitirirabe kuonongeka m'mudzi mwake. Dave Umar, MBC, Mangochi. Mlembi wamkulu mu nduna ofalitsa nkhani a Badwin Chiyamwaka apempha ogwira ntchito ku bungwe lowulutsa mawu la Malawi Broadcasting Corporation MBC kuti athandize boma kukwaniritsa masomphenya ake achitukuko. Achiyamwaka ayankhula izi ataonetsa koyamba yemwe akugwirizira udindo wamkulu wa MBC a Arthur Chipenda kwa ogwira ntchito ku bungweli ku Blantyre lachitatu. Achipenda alowa m'malo mwa a George Kasakula omwe awayimitsa pa udindo wawo ngati mkulu wa bungwe la MBC. Kwakukulu timadzangwa dziwitsa kukuonetsani amene ali Director General ogwirizira pa nthawi ino achokera ku Ministry of Information kwera kuno ku MPC. Ku Ministry of Information ni Director wa Information. Komano asankhidwa ndi boma zimenezi sikoyamba zimachitika nthawi zonse. Mwachitsanzo ku Ministry of Information niko tiliso ndi ena amene ndi Chief Executive Officer ku Malawi Digital Broadcasting Network timati MPDNL Mr. Dennis Chirwa nawonso anatumidwa amene kuchoka kugwira ntchito ngati mogwirizira. Chimodzimodzinso Achipenda awatuma pano. Ku Malawi Housing Corporation tinaperekanso chitsanzo kumene kujanso kuli a Ministry of Lands and Housing omwe akugwirizira malo. Ndiye zimachitika ndithu mboma kusankha munthu wina wake kukagwira ntchito ku bungwe kapena unduna wa boma malinga ndi mmene boma lafunira. So chawakondweretsa Appointing Authority kudzera mu office ya Chief Secretary to government kuti abwere Achipenda azagwire ntchito kuno. Ndiye timapempha staff kuti ayigwira nawo ntchito bwino chifukwa MBC ndi bungwe lofunika kwambiri pa chitukuko cha dziko lino. Mwina ku MBC anthu ogwira ntchito ku MBC nthawi zina samvetsa, ndiye timafuna tichite emphasize kuti bungwe la MBC pa chitukuko cha dziko la Malawi ndi bungwe lofunika kwambiri, komanso ndi amene angathandize kuti zimene adalankhula mtsogoleri wa dziko lino wolemekezeka Professor Arthur Peter Mutharika pa tsiku limene amalumbiritsidwa ndi kuwaonetsa ngati president watsopano wa dziko lino wachinamba 7 kakasanu ndi ziwiri. Ndikofunika kuti MBC itenge zimene zija ndi kumazimasula kuwaphunzitsa anthu kuwasonyeza anthu mmene zingathekere. So ndi udindo wanu nonse ku MBC motsogozedwa ndi Mr. Chipenda kulithandiza dziko lino, kumthandiza mtsogoleri wa dziko lino, kuthandiza ife tonse kuti tigwire ntchito limodzi lotukula dziko lino. Nkhanizi zikukufikani kuchokera kuno ku MBC tentonenso mitu yake. Chimanga pafupifupi matani 200,000 chiyamba kufika mdziko muno kuchokera ku Zambia m'masiku makumi atatu akudzawa. Mchitidwe wogwiritsa ntchito nyumba zomwe zili m'matauni a mdziko muno ngati Chimbudzi likuchititsa kuti nyumbazi zonongeke mwachangu. Ndipo mu nkhani za masewero timu ya mpira wa miyendo ya atsikana ya dziko lino ya Scorchers ili mdziko la Angola komwe isewere ndi timu ya dzikolo pofuna kudzigulira malo mu mpikisano wa m'maiko a Africa wa AFCON. Takulandiranso mu nkhani zathu.
Ngakhale pali nyumba zapamwamba m'mizinda ndi m'matauni ikuluikulu ya mdziko lino, nthawi yokhalira yake itha kuchepa malinga nkuti anthu ena asandutsa nyumbazi kukhala malo wotayira mu mikozo, akazingwa maka kamba akakusowanso kwa zimbudzi zomwe angathe kugwiritsa ntchito. Mtolankhani wathu Mayeso Chikhadzula anazungulira m'madera a mu mzinda wa Lilongwe kuona nyumba ndi mipanda ina yomwe yakhudzika ndi mchitidwewu. Kufika malo osiyanasiyana a mu mzinda wa Lilongwe momwe anthu akuchitapo ntchito zawo za malonda zikuonetsa poyera kuti mchitidwe la madzi paliponse kapenanso kukodza ndi ochuluka kwambiri m'madera awa. Zimenezi zikuchitika m'misika yomwe mulinso nyumba zikuluzikulu momwe muli fungo lochuluka lomwe limafikira anthu omwe akudutsa m'madera awa. Kuyenda m'misewu ya mu mzinda wa Lilongwe komanso kuyang'ana malo osiyanasiyana, nyumba zambiri komanso mipanda ikuoneka kuti ndi yachikasu kamba ka mikodzo yomwe anthu akumataya mosasamalira. Maxwell Zuze yemwe ndi pa mpando wa msika wa Thanki mu mzinda wa Lilongwe wati akuyesetsa kudziwitsa anthu zakuyipa kotayira madzi kapena kukodza malo ena aliwonse omwe anthu akugwirapo ntchito. Iwo anati kubwera kwa chimbudzi yomwe adamanga a Lilongwe City Council zathandiza kwambiri kuti pa msikawo pakhale ukhondo. Ife tabwera panopo chobwala njovu tizaona kuti panopo tikusowekera kwambiri toilet inapempha asite kuti malo ano mwatika ndi zona komano tofunika kuti mutikumbira toilet timadana zoti anthu azingokodza paliponse chifukwa choti timadziwa kuti mkodzo nthawi zonse mabwesa zinthu zosakhala bwino. That's why tapempha anatimvetsetsa kuti bwesiyaso toilet kuti anthu azithandizika. Mmodzi mwa anthu ochita malonda pa msika wa Biwi a Frank Banda anadzudzula a Lilongwe City Council omwe anati nthawi zambiri amachedwa kufika zokesa zinyalala zomwe anati zimenezi zokolezanso mchitidwe anthu azitaya madzi kapena kukodza pena paliponse. Vuto limene lilipo ndi la a City Council chifukwa poyamba adali ndi anthu awo amene akasiya zinthu apa mabwera kudzachotsa, koma for now kwa miyezi over 6 months sakubwera. Tikapita kwachita ripoti sababwera moti zimachita kutengera ifeyo aini ake kunoko kusana ndi kuchotsa zinthuzi kuti akataye. So sizabwino iya chifukwa anthu tuchita ma business ena uchita ma restaurant pali uvi waukulu pamenepo, koma vuto ndi City Council osati ife amene tupanga business. Ngati asiti atakonza apa munthu sangakodze, koma ngati apo pali zinyalala munthu wokodza sangasiyanitse. Nanga a Lilongwe City Council akuti chani pa nkhani? Tamala Chafunya ndi mmodzi mwa anthu ogwira ntchito ku Lilongwe City Council ndipo ati counciloyi idamanga zimbudzi malo osiyanasiyana a mu mzinda kuti anthu azigwiritsa ntchito. Chimene council ya Lilongwe ikuchita ndi kukhazikitsa ma toilet mimisika komanso malo amene mwina mumadutsa anthu pafupi. Tikuyesetsa kuti mwina atigwirane manja ndi mabungwe kapena kuti ma partners osiyanasiyana amene ali ndikuthekera kuti atithandizire kuti mu mzinda mwathu muno mukhale ndithu ma toilet okwanira. Alimo ndithu ma toilet amene akhazikitsidwa, ma toilet amene timalipiritsa chifukwa kuti they are privately owned pa Chingerezi mwina tikhoza kunena choncho. Timapezeka kuti tapereka mwayi kwa anthu amene ndikuthekera kuti asamalire ma toilet ameniwa kuti asamale koma amalipiritsa. Komabe anthu poti mwina ena kuti apereke ndalama alipire kuti agwiritse ntchito zimbudzi zimenezi, ena amaona ngati akutaya ndalama ndithu. Mchitidwe la madzi kapena kukodza pena paliponse m'mizinda ndi m'matauni suchitika m'matauni okhawa ayi komanso m'madera kumidzi, kamba kuti mchitidwewu uchitikanso pa sukulu ya primary ya Chimatu dera la Mfumu Kwataine m'boma la Ntchewu. Kumeneku zimbudzi nazonso zikugwa ndipo mbuzi nazo zikupeza mwayi wodya makoma omwe akupezeka ndi mikodzo chifukwa cha mchere komanso urea yomwe amapezeka mu mkodzo. Katswiri oona za kuganizidwa ka anthu Profesa Yoza Bandawe wa ku sukulu ya Kamuzu University of Health Sciences ku HES anati zimenezi zingosenzera anthu ena saganiza bwino polingalira malo omwe akutayapo madzi. Iwo anati mchitidwewu anthu amatengera zomwe ena akuchita, choncho pafuna kudziwitsa anthu zakuyipa kotaya madzi kapena kukodza pena paliponse m'mizinda komanso m'matauni. Ndi khalidwe, ndi habit, ndi chinthu choti basi anthu angozolowera, timati habitual conditioning, kuti anthu ambiri akumachita ndi chinthu cha chilendo. Zimasonyeza kuti basi zimakhala ngati ndi conditioning kuti basi tangozolowera. Mmodzi mwa akuluakulu akubungwe la Construction Industry Regulatory Authority SILA lomwe kali mwadziko National Construction Industry Council NCIC Aliford Gideon
anati mchitidwe wotaya madzi kapena kodza pena paliponse ndi oyipa kwambiri kamba kuti zimachepetsa nthawi yomwe zomangamanga zingakhale kuyambira nthawi yomwe adazimanga. Iwo anati zokhumudwitsa kuona kuti anthu amakodza m'mipanda komanso zinyumba zikuluzikulu za m'matawuni komanso madera osiyanasiyana. Peyo ngati asila amene timati mbuya kuti matchedwa a NCIC, cholinga chathu nchonoti dziko likhale ndi ma building abwino olongosoka. Nditi kamakamba za mabuilding olongosoka ndi wina abwerepo nkutaya mikodzo ndi kuti tikusokoneza ubwino umene tiyenera kukhala nawo kuchokera ku ma buildings aja. Popita chitsogolo tikuyenera kuti anthu tiphunzire kukhala ndi umunthu. Zaka za mbuyomu apolisi akhala kugwira anthu osiyanasiyana omwe amapezeka kukodza malo osiyanasiyana, koma zikuonetsa kuti zimenezi zimatengera kuti ndi milandu ing'onoing'ono kwambiri. Chatsalira nkuti anthu tsopano aganize mozama ngati kuli kuti vutoli lithe. Mayeso Chikhadzula, MBC Lilongwe. Kusakhazikika kwa thandizo la zachuma kukukhudza ntchito yofikira achikulire omwe ali ndi matenda a mgonagona ndi thandizo la ulere la chipatala ku bungwe la Nancholi Youth Organization nayo mboma la Blantyre. Mtolankhani wathu Ruth Chinangwa anatsatira nkhaniyi ndipo walemba ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Chisomo Break. Gogo Cecilia Binali azaka 69 omwe amachokera m'mudzi mwa Chimire mdala mfumu yaikulu kuntaja mboma la Blantyre amadola matenda amgonagona omwe ndi mphumu ndi kuthamanga kwa magazi. Iwowa ndi mmodzi mwa anthu achikulire omwe amapeza thandizo la mankhwala pa chipatala cha nayo pa sabata kamodzi. Iwo ati chiyambire ni thandizoli umoyo wawo wasintha. Kuno kuchipatala imabwera zolandira mankhwala amandiyeza BP amandipasa mankhwala ina aliwonse magala asima imalandira bwinobwino amandiyeza china chilichonse vuto limene ndili nalo amandiuza ndizikamwa madzi motere ndimamwa tikatha pamenepo amandipasa mankhwala okwanira imatasoka mwati chakudya timalandira lero limaona kuti thupi langa limakhala bwino limakhala wanyonga kupambana thanzi langa limaona bwinobwino ndikamwa mankhwalawo ndikudyako ndikapita kunikona kuonjezeraso zakudya izindizi. Mkulu woyendetsa ntchito za bungweli a Anne Magoli ati vuto la zachuma. Mkulu woyendetsa ntchito za bungweli Mai Anne Magoli ati vuto la zachuma ndi lomwe likupangitsa kuti asafikire anthu ochuluka ndi ndondomekoyi. Kuno ku Nancholi Youth Organization tikuthandiza anthu achikulire kapenanso anthu amene akudwala matenda amgonagona. Mwachitsanzo tikuthandiza anthu amene akudwala matenda ngati asima, amene akudwala matenda ngati a sugar, komanso anthu amene akudwala matenda ngati a BP. Kungonena mwaochepa chabe koma matenda alipo siyanasiyana amene tikuthandiza pa chipatala pano. Anthu akabwera kuno amalandira mathandizo osiyanasiyana ndithu. Amalandira mankhwala, amalandira ingakhale uthenga wa uzimu. Malinga ndi bungweli achikulire 715 akulandira thandizo mu ndondomekoyi m'midzi 24 yoyandikira kuphatikizapo ya Mpagaja, Gaga, Nzeru komanso Baluti. Chipani cha Democratic Progressive DPP chapempha anthu mdziko muno kuti asayang'anire ndale pofuna kuthandiza boma kuti likwaniritse masomphenya ake pa chitukuko. Wachiwiri kwa pampando wa chipanichi ku chigawo cha kumpoto Asimati Mwakaira ndiwo anena izi mboma la Karonga pamwambo wokondwerera kupambana kwa chipani cha DPP pa chisankho chomwe chinachitika pa 16 September. Rodoviko Nyirenda walemba ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Blessings Gondwe. Aka kanali koyamba kuti gulu la achinyamata la chipani cha DPP la Blue League la pachipata cholowera ndi kutulukira mdziko muno cha Songwe mboma la Kalonga kukhala ndi mwambo oterewu patapita zaka zisanu. Poyankhula pamwambo omwe gulu la Blue League la chipani cha DPP la Songwe linakonza
pokondwerera kupambana kwa chipanichi pa chisankho chomwe chinachitika pa 16 Septemba mdziko muno, wachiwiri kwa wapampando wa chipani cha DPP ku chigawo chakumpoto Asimati Mwakaira anapempha anthu mdziko muno kuti ayike pambali ndale ndi kuthandiza boma la DPP pansi pa usogoleri wa Profesa Arthur Peter Mutharika kuti akwaniritse masomphenya a chitukuko a dziko lino. Nthawi iyi ndi nthawi yoti ndale zatha, panopa tili pa nthawi yoti tipange chitukuko. Ndikupempha amene akufuna kugwira ndife pa nkhani ya chitukuko tigwire nawo pa nkhani ya chitukuko. Wapampando wa gulu la Blue League mchigawo chakumpoto Shadrack Munde anatsindika kufunika kwa mtendere ndi umodzi polimbikitsa chitukuko. Mtendere ndofunika kwambiri chifukwa kupanda mtendere ndikuti chitukuko sikungapange, chifukwa nthawi zambiri pamene pali kukangana even mu nyumba ndikuti pa nyumbapo pamakhala umphawi umalowa nyumbamo. Apo Sankhani mkulu woona za achinyamata a Blue League mchipani cha DPP ku chigawo chakumpoto anati achinyamata ayembekezere zitukuko kuchokera ku boma lomwe cholinga chake ndi kusintha miyoyo ya achinyamata mdziko muno. DPP yakonzeka kusamala achinyamata yachosa school fees kuyambira come January 1st kupita huko school tukamati kusegulira mwana azangotenga chikwama chake kumakalowa mkalasi nkhani ya school fees kulibe, kusonyeza kuti APM ndi DPP kuyambirira akuyang'ana kwambiri tsogolo la dziko linoli. Agrupu amwandenga anati ali ndi chikhulupiriro kuti boma lika ndondomeko zothana ndi mavuto monga kusowa kwa chakudya, federeza ndi kukwera kwa katundu mdziko muno. Pamwambowu panali mafumu, anthu ochita malonda, ogwira ntchito mboma ndi andale. Munkhani za masewero, timu ya mpira wa miyendo ya atsikana ya dziko lino ya Scorchers ili mdziko la Angola komwe lero isewere ndi timu ya dzikolo mu ndime yodzigulira malo ku mpikisano wa maiko amu Africa wa WAFCON. Malawi ilibe osewera wakutsogolo yemwe akusewera mdziko la USA Temwa Chawinga. Mtolankhani wathu wa zamasewero Amini Musa ali mu studio muno kuti atifotokozere zambiri. Amini, takulandira. Atatiuze kuti masewero wa ndiofunika bwanji ku timu ya Malawi. Masewero amene ndofunika kwambiri ku timu ya Malawi chifukwa choti kuti ngati tingapambane masewero awiri kusewera nawo lero komanso iwo azabwera kuno lachiwiri next week. Tikangopambana masewero amene wawa ndiye kuti ife kwa nthawi yoyamba timu yathu ya Sungwana yapanga qualify kapena kuti yapita yazigulira malo ku mpikisano wa WAFCON. WAFCON ni masewero amene kapanda mpikisano wa maiko mu Africa uja wa nyamata timati AFCON. So iyi ndi AFCON ya asikana kana AFCON ya Sungwana. So kwa nthawi yoyamba timu ya Malawi ikonza kupita kumene ngati ingapambane masewero amene wawa. Koma choyambirira lero li kwa away kapena kwa inipo ku Angola apo tipambane kubwera kuno lachiwiri tizangomalizisa. So mwina kutheka kuti dziko la Malawi likoza kulemba mbiri ndipo mbiri imene ikoza kuyamba lero ngati Malawi Scorchers ingagonjetsa Angola lero bwino kuti lachiwiri uzangomalizisa ndipo kwa nthawi yoyamba mu mpikisano umeneyo Malawi itakupezeka kumeneyo. Ukutanthauza kuti Malawi ili ndi kuthekerako kuchita bwino masewero amenewa kuposa Angola. Yes, ndikuona choncho. Timu ya Malawi ndi osewera bwino kwambiri. Komanso yakhaye kuchita bwino kwambiri, yakonzekeranso bwino kwambiri. Mukonzekera masewero amene wa timu ya Malawi inali ku Zambia yasewera masewero awiri, inali ku South Africa yasewera masewero ndi South Africa, komanso inapita ku Morocco kukonzekera timu imene ya Angola. So ngati timu yakwanitsa kupita ku Angola, amini ku Morocco, South Africa, komanso kupita ku Zambia, ndiye timu ibwino. Komanso ikangamina ndani ndosewera kuti ndachi na Tabitha ambiri oti ndabwino kale kamene akuchita bwino kwambiri pa dziko lonse matimu awo abwino kwambiri. Montpellier tindaji na Chimumadise kuti Mazembe timu yakulu kwambiri mu Africa ina asimenya kwathu konkuno tinawo. Of course timu ya Angola isuti tingagwichepeserapo komabe nawonso ndiosera ngapo ena amasera ku Brazil, ku Sweden, ku Greece, ku DRC komwe konso komabe tikangana masera okona 8 mbuyomo angopamana ku masera amodzi. Sonza kuti ife ndi ndapa handi out of 8 games yo apamana masera amodzi kufana na mphamvu amodzi 6 kugonja ndi mwina ife tikuzwagonyesa kali 7. Kutanthauza kuti ndoti Malawi yatenga osewera amene ali ndi chilimbikitso. Yeah, Malawi yatenga osewera amene ali chilimbikitso. Kungopatula kuti mwina Temwa kulibe. Temwa ikulibe chifanya timu yake na kuti ndi ovulala kuti ndiye ndi ovulala komanso yatsimikiza ndi ovulala. So tina kuti ndi Temwa Chawinga ndi Tabitha changonso kuti ana kuti apherato komabe apa singane kuti fanya kuti Temwa kulibe ndiye kuti timu isichita bwino. Ndi chikhulupirira kuti ina Tabitha wa ina Asimenye ina Tendai amene achoka ku Zambia ina Ruthi Chidzere amene amemenya sokola zikhoza kuchita bwino kwambiri. Ndizo ikundilimbitsa mtima kuti koyamba tikuzopita ku AFCON koma masewera akakhamira chifanga tisawina awawa kubwera pa khomo liza kandi pressure zizivuta. Chabwino. Amini tithokoze chifukwa chobwera mu studio muno. Mtolankhani wathu wa zamasewero Amini Musa kuti fotokozera zambiri zokhuza nkhani za masewero.
Ndi nkhani imeneyo tafika pa mapeto pa nkhani zathu masanano, koma tisanasiyane nayi nsometo yake. Chimanga pafupifupi matani 200,000 chiyamba kufika mdziko muno kuchokera ku Zambia m'masiku makumi atatu akudzawa. Mchitidwe wogwiritsa ntchito nyumba zomwe zili m'matauni a mdziko muno ngati Chimbudzi likuchititsa kuti nyumbazi zonongeke mwachangu. Ndipo mu nkhani za masewero, timu ya mpira wa miyendo ya atsikana ya dziko lino ya Scorchers ili mdziko la Angola komwe isewere ndi timu ya dzikolo pofuna kudzigulira malo mu mpikisano wa m'mayiko a Africa wa AFCON. Pesa nkhani ndi zina zambiri popita pa mpc.mw kapena MPC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Aida Chiwaya, masana abwino. Peza ni chisangalalo cha banja